Атӑл тӑрӑх хутран тунӑ самолет вӗҫет. Кам патне-ши? Пӗчӗк Степӑн ашшӗпе амӑшӗ ӑҫта-ши? Чӑваш Енри ҫамрӑксен театрӗнче республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ «Ҫыру самолет» ҫӗнӗ журналпа паллаштарчӗ. Ӑна кӗҫӗн ҫулхи ачасем валли кӑларчӗҫ. Бабушка вспоминала, что было не тяжело, а страшно, что придут фашисты. Они были как на фронте, только пули не летали. Хӑрушӑ та тискер. 1941 ҫул. Тулли ҫемьере ҫывӑх ҫынсен юратӑвне туйса пурӑнакан пӗчӗк Степан пурнӑҫӗ катӑлать. Килте асли вырӑнне тӑрса юлать. Амӑшӗ Сӑр хӳтӗлев чиккине тума каять. Ашшӗ вара В это же время отец Степы героически сражался в боях под Москвой. Арҫын ача чунтан кӗтет. Унӑн ӗмӗчӗ те пӗрре анчах – ҫывӑх ҫыннисене курасси. Что-то давно от папы и мамы нет вестей. Пусть папа и мама будут живы и поскорее вернутся ко мне. Шӑпа тени вӑл епле-ши? Степа ашшӗпе амӑшне кӗтсе илеет-ши? Унӑн пурнӑҫӗ мӗнле пулассине «Ҫыру самолет» журналта ҫырса кӑтартнӑ. Шӑпах ҫак арҫын ачан пурнӑҫӗ урлӑ Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисен историне ҫамрӑк ӑру патне илсе ҫитереҫҫӗ те. Халӑх паттӑрлӑхне самый йывӑр ҫул, самый йывӑр вӑхӑтра мӗнле ӗҫлесе, мӗнле вӑй-хал хурса, мӗн пек ҫавӑн пек пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫана ачасене пӗлтерес тесе, ҫамрӑк пӗчӗк ачасене пӗлтерес тесе. Журналпа паллашнӑҫемӗн асатте-асаннесен пурнӑҫӗ куҫ умне тухса пырать. Ӳкерчӗксене пӑхсан вӗсем тӳснӗ йывӑрлӑха туйса илетӗн. Чи пӗлтерӗшли вара несӗлсен историйӗпе паллашма пултаратӑн. Эпир ку ӗҫе ӗнтӗ 2020 ҫултах пуҫланӑ. Ҫак ӗҫе эпир малалла тӑсатпӑр. 28-мӗш октябрӗн 28-мӗшӗнче эпир Байгуловӑра музей уҫатпӑр. Нацпроект культура пулӑшнипе унсӑр пуҫне филармонинче шӑматкун октябрӗн 28-мӗшӗнче пирӗн патне хӑнасем килеҫҫӗ. Малалла ӗҫе тӑсатпӑр, мӗншӗн тесен ачасене историне каласа памалли пирӗн татах нумай. Ҫитес вӑхӑтра «Ҫыру самолет» журналӑн экземплярне Чӑваш Енри шкулсене ҫитерӗҫ. Пӗчӗк Степӑн пурнӑҫӗпе паллаштарӗҫ. Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.